Już przedszkolaki uczą się języków obcych, nie stoi więc nic na przeszkodzie, żeby uczyły się także własnej gwary. Są na Śląsku miejsca, instytucje, gdzie nie tylko się mówi, ale i goda. Tam nie ma profesora, belfra, teachera, tam jest rektor. Marysia. Zuzia, no. I teraz musimy się nauczyć kilku słówek, a nie będzie to łatwe. Czary mary, hokus pokus, słuchajcie, co to jest? No, śmiało. To jest rodzina, a po śląsku familia. Powtarzamy. Familia. Familia, a teraz co to jest? A do czego służył wałek? Do ubijania, do wałkowania ciasta. Jagodo się też, że jak hop przyszedł za późno do domu, to go wtedy baba tym wałkiem uczyła, co mógł przychodzić o takiej godzinie, jak obiecał. Po śląsku to się nazywa nudelkula. Ale wszyscy powtarzają. Nudelkula, To jest najważniejsze słowo, jakie macie dzisiaj. Słodycze, a po śląsku słodycze to są maszkety. Maszkety, zadanie domowe na dzisiaj. Przyłazicie do domu i gadacie, mamo, może jakieś maszkety? I on się założa, że mama będzie miała. A jakie maszkety najbardziej lubicie? Ja lubię lody. Kto lubi lody? Ja. A kto lubi ciasto? A kto lubi kołoczki? A bombony? Słuchajcie, a to co będzie? Synek. Powtarzamy? Synek. A taki mały synek to jest? A po śląsku bajtel. Powtarzamy? Bajtel. A to jest? A po śląsku izba. A to? Puszka. A po śląsku puszka to jest biksa. Powtarzamy słowo? Biksa. A to co jest? Babcia, a po śląsku starka. Albo uma. Uma. Starka albo uma. A to? A po śląsku dziążka. A to, słuchajcie, jak ktoś jest ładny, to się godo, że jest gryfny. Gryfny. A to co będzie? A ten mebel po śląsku nazywa się byfyj. A z byfyjem jest taki wierszyk, co się go nauczymy. Uwaga. We antryju, powtórzcie. Na byfyju stała sobie szolka tyju. A co to znaczy, co żeście powiedzieli teraz? W przedpokoju na kredensie stała szklanka herbaty. I powtarzamy. We antryju na byfyju. Stała sobie szolka tyju. A co ten tukej bajtel zrobił? Bałagan, on narobił marasu, a taki bajtel, kiedy narobił marasu, to się goda, że to jest chachar. A kiedy z was jest chacharem? A wyście są wszyscy grzeczni w domu, ja? No ja już to widzę. Dobra. Bajtle, chcecie się nauczyć śpiewać po śląsku? Ja! Taka piosenka. Jak ja chodził do szkoły, uczyły mnie rektory. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. I powtarzamy teraz sami. Jak ja chodził do szkoły, uczyły mnie rektory. I refren. 1, 2, 3, 4, to są piękne litery. 1, 2. Chcecie spróbować całość? Ja, no to całość. Uwaga. Jak ja chodził do szkoły, uczyły mnie rektory.